nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve hk'aw teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 55, ka nehˉ 10 te leh 11 hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 55, ka nehˉ 10, 11 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ nehˆ la piˇ tuˬ, mvuhˇ naw lo ce la ve vaˇ meu-e leh mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tiˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ uiˍ la piˇ leh, chaw yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ te tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. 2026 ve taˍ uiˍ kuiˬ jaˇ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ dawˇ nawˇ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui online hk'aw lo bon hkawˇ teˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ g'a na ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ hkuiˉ puiˍ te leh maˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 55, ehˉ 10, 11 htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ shehˆ hkawˇ a ciˉ na nyi gaˇ le. Awˬ lawn peu teˇ hkawˇ chi aꞈ ma le. Chaw yaˇ, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'aw jaw ve chaw a cawˬ taˍ heˆ. Nyi ma teˇ maˬ, teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ htawˇ jaw leh maˇ cawˬ ve chaw a cawˬ taˍ heˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na jaw ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a cawˬ taˍ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ co-e awˬ caˉ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi aˉ nyi yaꞈ nyi cawˬ la ve a heˆ law. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve ce, miˬguiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ le. Teˇ chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu shinˉ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo, chaw yaˇ geh lo gaˬ la ve k'awꞈ dawˇ peuˬ a nyi shaˍ le, k'awꞈ dawˇ mui nyi. A k'o, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui Facebook hk'aw lo shaˍ laꞈ lonˉ naˍ taˍ teˍ taˍ ve le, Liꞈ hpu shinˉ nyi dawˇ nawˇ ve awˬ nyi, Liꞈ hpu te ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn, raˍzaˍvaˍ cuˇ leh chaw yaˇ maˍ laˇ ve ce. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve k'oˆ la k'o, G'uiˬsha chi cawˬ ve. G'uiˬsha cawˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ cawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo peˍ ve pa ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lonˉ ma te leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ geh lo peu laˇ ve k'oˆ ve, raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve chi awˬ tehˬ tehˬ yoˬ le. Tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ, teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ cawˬ k'o, 10 k'oˆ cawˬ-e. Awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve teˇ k'oˆ hk'awꞈ chi hk'awꞈ dawˇ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ tiˇ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn, bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn deˇ deˇ yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ a sho-eˬ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ lonˉ yaꞈ k'o paˇ ve tawˇ hkawˇ a yehˬ k'o, a sho-eˬ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ 40 g'aˇ hpaˆ chi bvuhꞈ ve ce. Bvuhꞈ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, AD 100 te leh 1500, 1600 ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ce, 60 hk'awꞈ dawˇ ve chi ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ co-e awˬ caˉ teˇ caˉ teˇ caˉ k'awꞈ nyi k'o, 55 caˉ hk'e g'a mawˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi a sho-eˬ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˬ shiˍ ve awˬ hk'aˇ maˇ shu daꞈ ce k'oˆ ma. Dawˇ nyi ve awˬ hk'aˇ kaꞈ a shu daꞈ ce. Na g'a ve awˬ hk'aˇ maˇ shu daꞈ ve hk'e le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ. Laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ nyi mawˬ ve, yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve te leh bvuhꞈ k'ai ve k'oˆ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Anˇ tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ chaw, te caˇ leh te caˇ chaw, caˇ hawꞈ daꞈ la ve law k'oˆ ma. A ma pa taw le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a shiˍ hpehꞈ ve. Oˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ geh lo gaˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te leh cuˇ yehˇ taˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn shehˆ law g'a mawˬ. Leh awˬ lawn shehˆ law. Awˬ lawn peu teˇ lawn chi awˬ hoˉ awˬ naˍ te caˇ te leh G'uiˬsha chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ geh lo gaˬ la piˇ awˬ lawn. Awˬ hoˉ awˬ naˍ, ခေါင်းဆောင်များ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn အနာဂတိ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tuˬ ve, prophet tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma teˇ hpaˍ te caˇ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui geh gaˬ la awˬ lawn. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, oˇ ve teˇ g'aˇ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ geh lo gaˬ la tcuh law k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aˇ k'o nyi k'o g'a shiˍ hpehꞈ ve. Yaˇ pa taw G'uiˬsha chi a sho-eˬ htaˇ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ lehˬ, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ chaweh Iˉsaˍreˍlaˆ ve ရာဇဝင် awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ geh lo gaˬ la tcuh law. Chaw yaˇ geh lo gaˬ la tcuh leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ te le, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeuˉ leh awˬ hk'e a shu yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ geh gaˬ la ve ceˇ. Awˬ nu teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha chi maˍ piˇ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te ve, g'a na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ geh gaˬ la tcuh ceˇ. Maˇ na k'o maˇ hpehꞈ. Na ve chaw chi awˬ bon naꞈ piˇ ve, caˇ htaꞈ caˇ caˇ htaꞈ caˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve k'o, hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ a cuˇ leh G'uiˬsha chi shaˍ tiꞈ piˇ ve k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve ရာဇဝင် awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aw hpehꞈ ve, g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, shehˆ htaˇ k'oˆ ve hk'e awˬ hoˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ shu le, lehˬ Yawˇshuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ve nawˬ ve yaˇ paˍ Yawˇshuˆ hpehꞈ awˬ lawn. Yawˇshuˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve. Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha lehˬ Yawˇshuˆ aꞈ cuˇ leh hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Yawˇshuˆ aꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi Yawˇshuˆ te caˇ te leh laˬ ve law. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shiˍ veu leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ geh G'uiˬsha chehˇ ve hk'e Yawˇshuˆ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve. Hk'e k'o, Yawˇshuˆ aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ shiˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve, maˇ dawˇ gaˬ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yaꞈ k'aw hpaw piˇ ve, tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh yaꞈ k'aw hpaw piˇ ve, ponˬ ve hpehˇ ve a hkaw aꞈ piˇ ve. Chi pa taw Yawˇshuˆ chi teˇ kaˬ gaˬ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ geh te caˇ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ pa taw, teˇ kaˬ gaˬ k'o G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve pa taw k'oˆ leh, haˉ pui shiˍ duˇ te leh awˬ hk'e G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tuˉ taˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yawˇshuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ leuˉ maˇ na. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ na ve k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˇ daꞈ ve maˇ te. Chi pa taw G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh k'ai chehˇ ve teˇ tawn le le, canˇ paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'a tcuh ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yawˇshuˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi shiˍ k'ai tcuh ve awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ kaꞈ uiˍ jaˇ peuˬ teˇ ha hpaˇ-oˬ, k'awꞈ caˇ leh sheh k'ai maˇ g'a-oˬ. Mawˇ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hkeh leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a tuˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ. Awˬ lawn k'o, shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ oˉ k'oˍ pui ve, maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh laˬ chehˇ ve mawˇ jaˇ-oˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ a shaꞈ teˇ ha hk'awꞈ hpaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, a shu yawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve Yawˇshuˆ aꞈ cuˇ leh g'a mawˬ ve. Yaˇ pa taw Yawˇshuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ tawn lehˬ, G'uiˬsha chi yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi Yawˇshuˆ aꞈ te caˇ te leh, lehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma te le k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve ceˇ, teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ hpfuhˇ k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ paˇ lo, maˇ kuˇ cehˬ awˬ hawˉ lo haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ duˇ te leh, haˉ pui shiˍ oˇ ve lehˬ shaˉ hkiˆ te tcuh ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ te leh haˉ pui shiˍ oˇ ve aꞈ shaˉ hkiˆ te ve k'o, Yawˇshuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ a shu aꞈ tcuh le, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ gaˬ la tuˬ k'oˆ ve prophet tcuh kaˍ paˍ Awˉbaˍdiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, major prophet cawˬ ve, minor prophet cawˬ ve, le prophet chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˉbaˍdiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ naˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e gaˬ la le. Suhˉ jehˬ tuˬ ve hkuiˉ puiˍ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Awˉbaˍdiˆ liꞈ aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ naˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25 k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ hpfuhˆ nyi teˇ yanˇ naˇ, Iˉcaˆ leh Reˍbeˍkaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˬ k'a tanˬ piˇ lawˬ ve hk'e le, a shaꞈ 40 hk'awꞈ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ cehˬ k'a paw la kuiˉ la tcuh ve. Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ k'oˆ ve yaˇ cehˬ k'a paw la ve, paw la ve yaˇ cehˬ k'a nyiˇ g'aˇ chaw awˬ e uˉ peunˍ hk'aw lo kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ. Maˇ hawˍ daꞈ ve hk'e le paw tawˆ la ve teˇ nyi a htaꞈ taˍ leh yawˇ nyiˇ g'aˇ chi le, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve nyi ma maˇ k'aw daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chi yawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ law. Iˉsawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi Eˇdonˍ chaw ceuˬ hpehꞈ la ve, Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ la ve. Teˇ nyi hk'e htaˇ, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ veu leh, Eˇdonˍ chaw ceuˬ ve miˬguiˬ cehˬ hkuiˉ awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai ve teˇ htaˇ maˇ g'a k'ai. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve, shi shehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ. Nawˬ hui Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai laˇ k'o, k'oˆ leh haˍ kuiˬ chi ve tawˍ tsuhˇ piˇ ve. Chi pa taw leh Moˉseˍ kaꞈ maˇ te k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ a teˇ pawˆ leh k'awꞈ shiˍ veu leh, oˇ miˬ tcuhˉ a te leh, Eˇdonˍ chaw ceuˬ ve miˬ tcuhˉ a te leh k'awꞈ shiˍ k'ai ve. Yawˇ hui ve miˬ tcuhˉ chi ve miˬguiˬ chi ve, Eˇdonˍ chaw ceuˬ ve miˬguiˬ chi G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve, yawˇ ve chaw ceuˬ lonˉ maˇ k'ai tcuh ve pa taw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai ve, hpaˍ k'ai k'o gaˬ e ve, tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ k'ai gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'ai tcuh Eˇdonˍ jawˇmawˇ lonˉ chi le. Chi pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh, hk'aˬ te leh k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui maꞈ bawˆ tcuh ve le yawˇ chehˇ kuiˬ. Bawˆ leh awˬ leh meuˇ kaꞈ bawˆ leh g'aˇ leh miˬguiˬ cehˬ hkuiˉ oˇ ve chi awˬ hk'e, miˬ tcuhˉ ve chi awˬ hk'e a shu g'a leh k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ taˍ ve k'o, yawˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ taˍ ve. Chi awˬ hk'e, prophet Awˉbaˍdiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi prophet Awˉbaˍdiˆ teˇ caˉ, Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ a. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ le, 1 Jawˇmawˇ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi Eˇliˇyaꞈ geh gaˬ la ve. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e uˉ peunˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve aꞈ te leh uˉ peunˍ ve hk'e le maˇ daꞈ ve a shu ve nyi ma awˬ hk'aw lo suhˍ shaˍ lo te leh uˉ peunˍ ve hk'a biˇ cawˬ. Chi teˇ hkui lehˬ teˇ pawˆ lehˬ jawˇmawˇ lonˉ a shu le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ ve awˬ co-e hpehꞈ law. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Aˍsaˍ uˉ peunˍ ve 38 hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Awˉmaˍriˆ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ Aˍhaˆ k'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi a. Htaꞈ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o k'o, jawˇmawˇ Aˍhaˆ lehˬ Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve 22 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma tiˉ te le k'o, awˬ nu ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui te yaꞈ hk'e jaˇ ceˇ. Te yaꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ Iˉtaˍbaˍlaˆ ve yaˇ miˇ Yeˍzaˍbeˍlaˆ heuˆ ve, heuˆ ve hk'e le Yeˍzaˍbeˍlaˆ oˉ k'oˍ pui ve awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ yawˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn te ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha ma chehˇ kuiˬ Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ te piˇ ve hk'e le, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma awˬ pon kaꞈ shaˉ hoꞈ hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ maˇ maw maw G'uiˬsha chi suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ chi yawˇ venˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ uˉ peunˍ ve venˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon lawˬ chaw yehˇ hk'a dehꞈ te ve, a laˇ k'awꞈ gu te ve teˇ hpaˍ te kaꞈ maˇ te k'o, G'uiˬsha chi nawˬ ve yaˇ paˍ Yawˇshuˆ te caˇ te leh, a shu te k'o chi ve venˇ oˇ ve aꞈ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'uiˬ chi G'uiˬsha suh hk'awꞈ piˇ ve k'o, suh ve g'a mawˬ ve. Hk'a te le G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ-oˬ. Yaˇ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ te caˇ te leh jawˇmawˇ Aˍhaˆ caˇ k'oˆ piˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ tuˬ le. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ goˇ miˬ goˇ leh, le ci g'uiˬ kaꞈ maˇ k'a ve hk'e le mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve ceh ceh heh jaˇ mehˍ le nyi. Chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ peˍ pa piˇ g'a ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh peˍ piˇ pa piˇ ve kaꞈ hpehꞈ-aw law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi kanˉ hk'aˇ maˇ daꞈ ve kanˉ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve kanˉ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha chi k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa piˇ leh k'awꞈ g'awˬ tu piˇ leh awˬ hk'e daꞈ ve teˇ hpawˇ lo k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ jaˇ law, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ ve chi, laˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ sheh awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e, prophet teˇ hpaˍ ve awˬ co-e, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve teˇ caˇ g'a k'awꞈ k'oˆ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e, ngaˬ hui co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la teˇ yanˇ ngaˬ hui ve awˬ co-e k'o, a shu k'oˆ la tuˬ e le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ g'aˇ ve liꞈ hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ. Leh yaꞈ sheh taˇ k'oˆ ve hk'e teˇ yehˬ k'o hk'aˬ nyiˇ chi k'oˆ hk'aˬ nyiˇ chi k'oˆ cawˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la piˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ pawˆ k'o mvuh ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o nehˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve a laˬ, mehˆ g'uiˬ tawˆ ve, paw sha ve chi teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha chi tawˇ yaw chehˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ law. Chi pa taw leh, awˬ lawˉ peu teˇ maˬ chi a ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui gaˬ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw kuˬ laˇ ve, yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve. Chi teˇ hk'awꞈ chi nyi haˉ ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo te jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw teˇ gu ve le. Maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw chi htu chi htu te leh g'aˇ hteꞈ gu ve, yaꞈ k'aw gu laˇ ve. Hk'e k'o, shaˍ lonˉ naˍ taˍ k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Yawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ le k'o, liꞈ hpu lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, yaꞈ k'aw gu piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ-aw le. Awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ kuiˬ cawˇ kuiˬ cawˬ le. G'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpawˇ k'o chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a tuˬ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca tehˆ tuˬ le. Yaꞈ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ce k'ai ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma tehˆ tuˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cheˬ leh tehˆ nyi, g'aw nyi. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpfuhˆ puiˇ jaˇ leh ngaˬ hk'e le. Teˇ hkui k'o daꞈ, teˇ hkui k'o maˇ daꞈ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve te ve chi awˬ hk'e a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ shawˍ tehˆ ve te maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma cuˇ leh g'a tehˆ nyi tuˬ k'o, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ g'a tehˆ nyi ve. Awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve le. A ciˉ ceh tiˉ shiˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a ve k'oˆ ve shehˍ htaˇ g'aw k'ai ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh tanˇ ve luˬ ve hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ g'a keu cawˇ le. Liꞈ hpu aꞈ ceh tiˉ ca k'awꞈ tehˆ heuˆ la law. Awˬ nu teˇ maˬ a shu ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ te a taˇ ve k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ ve chaw yaˇ tehˆ maˇ hpehꞈ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ tehˆ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le heˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw tehˆ g'a ve teˇ ceuˬ teˇ venˇbaˆ tehˆ g'a ve ceh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ te teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ fuiˍ baꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'aˬ kaꞈ g'a le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ha kuiˬ hk'aˬ cawˇ g'a hpuˇ kaꞈ, nyi ma lu kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ keu awˬ g'aˇ keu G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ tiꞈ a taꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va k'oˆ leh, tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ha kuiˬ chi aꞈ ponˬ laˇ ve k'o, aˬ htoꞈ le k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ caꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu laˇ ve lanˇ caˇ piˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yoˬ. Chaw naˬ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ g'oˍ geh k'ai leh, htoꞈ ma hpehꞈ ve le chi te ve k'oˆ ve, saˍ laꞈ g'oˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve laˇ. Tehˆ nyi ve, aˬ hpyaˇ tehˆ nyi ve, chaw tehˆ oˇ tehˆ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e a naˍ leh naˆ tsuhˇ leh ca hawˍ la ve cawˬ ve, teˇ pawˆ k'o maˇ hawˍ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi aꞈ tehˆ nyi tuˬ k'oˆ ve chi, coˇ jaˇ ve a ciˉ kaꞈ maˇ yaꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. ngaˬ hui na yuˬ cawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi na yuˬ cawˇ. Na yuˬ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'o, g'aw htaˇ leh hpehꞈ ve. Teˇ shiˉ leh teˇ shiˉ k'o awˬ hk'e, shiˉ k'aw ji shiˉ peuˬ shehˍ nyi, shiˉ awˬ nyi peuˬ haˉ ceh g'a kaˇ ve, shiˉ nyi htaˇ ceh g'a kaˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lawˬ. Maˇ lawˬ maˇ bvuhˆ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ aˬ ma te iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e te leh liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aˬ ma te le g'a g'aw cawˇ ve, na yuˬ cawˇ ve lawˬ le. Yaˇ pa taw leh, bon cuˇ yiˍ le, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, bon shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce, liꞈ hpu teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ hk'aˬ htaˇ cawˬ ce. Yawˇ g'aw ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu oˇ ve aꞈ nyi nyi ce. Nyi nyi ce. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu oˇ ve chi aˬ ma teˇ k'oˆ piˍ jaˇ-oˬ law k'oˆ leh, te chaˍ ve teˇ maˬ chaw hk'e, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ liꞈ hpu shehˍ hpaˇ g'aw ve oˇ hpaˇ lehˬ, liꞈ hpu aꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ g'aw leh na yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'aw ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ oˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ suhˉ co biˬ doˬ hk'oˆ te ve taˇ kuˬ hk'aw mvuhˇ haw shiˍ keu leh doˆ faˇ ve law k'o, awˬ suhˉ suhˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve k'o, te chaˍ ve teˇ maˬ lehˬ aˬ ma le k'oˆ k'o, oˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ liꞈ hpu shehˍ hpaˇ lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ liꞈ hpu maˇ g'aw ve awˬ piˍ kuiˬ chaw piˍ kuiˬ te hpehꞈ ve k'o, yawˇ chi tehꞈ maˍ laˇ ve. A to yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Liꞈ hpu chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui na yuˬ cawˇ lawˬ. Yaꞈ nyi hk'e le ve hkoˇ ve teˇ chi k'awˇ ve awˬ yanˇ gaˬ a shu aꞈ g'aˇ peu tuˬ le, a shu aꞈ g'aˇ va tuˬ le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ le k'oˆ ve awˬ hk'e, mehˆ shiˍ bvuhꞈ vaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'a hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ. Aˬ htoꞈ ma nyi tuˬ loˍ le k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chi g'aw leh na yuˬ cawˇ k'oˆ ve pa taw leh, awˬ lawn peu teˇ maˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ hk'aˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve awˬ taw ehˉ 105. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ g'euˆ. Hk'e k'o, awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, naˆ hoꞈ ve aꞈ g'aˇ ve, awˬ g'euˆ gaˬ la laˇ k'o, naˆ hoꞈ ve chi mehˇ ve, a laˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui awˬ baˬ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'euˆ loˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve awˬ g'euˆ chi maˇ cawˬ yeˬ a k'o, ngaˬ hui chi naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paiˍ e puiˉ ve, le paiˍ e puiˉ ve. Hk'e k'o, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce teˇ nyi teˇ nyi awˬ g'euˆ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ tiˉ te tuˬ dawˇ tawˆ la ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ca tehˆ maˍ la k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5 ehˉ 19 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 19, 21 le, teˇ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haˉ chawˇ haˉ paˇ te ve, chaꞈ chiˆ ve aꞈ te ve, pehˬ ve tzuhˆ ve aꞈ te ve, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ peu ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu ve mawˇ aꞈ sheˉ la ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve chi teˇ hpaˍ, hkawehˇ ve, a laˬ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw hk'aw lo k'o, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve teˇ deˇ yoˬ. သွေးသားရဲ့ဇာတိ chi a ma pa taw leh awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ chehˇ yeˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ teˇ hkawˇ yaw le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'e maˇ cawˬ hk'e k'o lehˬ, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ hpehꞈ ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ bvuhˆ leh k'ai guiˬ k'ai miˬ maˇ shiˍ ve, naˆ hoꞈ leh hpehꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ ve. Yaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, teˇ caˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui ceh tiˉ g'aw cawˇ laˇ. Yaꞈ nyi bon maˍ ve liꞈ ka naˉ, awˬ hkuiˉ peuˬ, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lonˉ ma htawꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yaˇ co-e yaˇ caˇ g'a k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ-a ve, ngaˬ hui puiˉ-a ve k'oˆ ve hk'aˬ la k'oˆ liꞈ hpu hk'aˇ laˬ ve, ngaˬ hui shiˍ puiˉ-a ve awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yaˇ-a leh seꞈ kaˇ aˬ moˍ tiˇ g'a tuˬ le. Teˇ g'aˇ k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ hk'aw lo, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve G'uiˬsha g'a haꞈ ve k'oˆ ve, yaˇ teˇ g'aˇ g'a maˍ piˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ Liꞈ hpu aꞈ na yuˬ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ teˇ shiˉ k'o hk'e, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve yaˇ ehˉ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu hk'aˇ tiˉ yuˬ leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˍ piˇ ve, yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ pa taw leh, yawˇ hui chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve kaˇ law kaˇ pui kaˇ law aˬ htoꞈ ma maˍ kaꞈ shiˍ jaˇ-oˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui ca hk'ai maˍ piˇ ve, a poˍ ca hk'ai maˍ piˇ ve te leh, ca k'oˆ yaꞈ kaꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ chi k'awꞈ htaˆ la puiˉ ve, chi ve aˬ ma pa taw le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ na yuˬ pa taw yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ g'aw g'aw-e te leh maˇ na yuˬ chehˇ k'o, yaˇ pehˬ piˇ tuˬ ve chi, caˇ htaꞈ caˇ leh seꞈ gaˇ a moˍ piˇ tuˬ ve k'o chi, yaꞈ taw tuˬ cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ aꞈ kehˉ shiˍ maˇ ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ shiˍ maˇ ve, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ shiˍ maˇ ve k'oˆ ve chi hk'e, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chi teˇ hpehꞈ pa taw, hk'a dehꞈ g'aw leh na yuˬ tuˬ awˬ pon, nyi taw teˇ taw g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˉ taw teˇ taw lehˬ, Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ. Te yaꞈ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Lehˬ, 73 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ, awˬ taw ehˉ 26 awˬ hk'aw lo Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ to g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi g'aˇ nuˇ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ yeˬ a laˇ k'o, maˇ veuꞈ deh a laˇ k'o, maˇ veuꞈ deh k'o, hk'a te le g'aˇ nuˇ puiˉ jaˇ. Lehˬ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi Liꞈ hpu hk'aˇ nyi leh k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve. Lehˬ, ngaˬ hui ceˇ caoˬ Raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, chaw naˆ hpehꞈ ve le, Aˍfriˆkaˆ chaw. Chaw chi hpaˇ chi haiˬ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui haiˬ ve tiˉ te ve, awˬ haiˬ tiˉ te ve, maˇ daꞈ naˉ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ daꞈ ve tiˉ te pa taw leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve chaw mehˆ g'uiˬ tawˆ jaˇ ve chaw a shu k'o awˬ e hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ e chi awˬ hk'e yaˇ paˍ chi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve pa taw leh, teˇ nyi teˇ nyi hkui tcuhˉ teh leh, Liꞈ hpu g'aw leh hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ piˇ ve, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ te ve, ngaˬ ve yaˇ paˍ chi haiˬ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Chi pa taw leh yawˇ htaꞈ ngaˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve lehˬ, caˍ bvuhˉ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh, awˬ e chi hkui tcuhˉ teh leh Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e bon lawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ tcuh, shaˍ te shaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ haiˬ ve k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ ve. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ naˍ paw hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kuˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 13 te 14 awˬ hk'aw lo g'a nyi k'oˆ leh, chaw chi hpaˇ naˍ paw hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve kuˬ hkawˇ g'a kaˇ ceˇ. Chaw chi hpaˇ chi teˇ pawˆ tiˉ Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ a nyi ve, Roˉmaꞈ liꞈ 13 ka naˉ ehˉ 13 14 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma g'a g'awˬ heuˆ le k'oˆ k'o, ha lehˬ tuˬ te ponˬ te leuˉ leh tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve haˉ chaw haˉ hpaˆ te leh awˬ hk'e te ponˬ te leuˉ ve, shu aꞈ yaꞈ daꞈ ve shu aꞈ hkawehˉ ve chi teˇ hpaˍ taˇ k'awꞈ te loˬ k'oˆ ve law. Taˇ vaˇ htaˇ te kuiˬ te cawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh te a veuˬ. Chi k'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai tuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ gu k'oˆ leh hk'e, Roˉmaꞈ liꞈ 13 ehˉ 13 14 awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kuˬ hkawˇ g'a kaˇ leh g'awˬ nyi taˇ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve nyi ma, oˇ ve Liꞈ hpu taw g'awˬ heuˆ leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo juˆ keu laˇ ve, teˇ pawˆ tiˉ chaw chi teˇ g'aˇ chi peˬ a la pa laˇ ve. Oˇ ve chi a shu le k'oˆ k'o, Augustine tehꞈ k'oˆ ve le, Maˍtuˇraˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ caoˬ Raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, hk'awꞈ nawˉ hpaw k'o awˬ hoˉ naˬ cheuˬ jaˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve, yawˇ aˬ ma pa taw leh k'oˆ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a hpehꞈ ve. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˍ haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ, ngaˬ hui hkawˇ maˇ na laˇ k'oˆ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ, yaꞈ sheh Augustine ve awˬ e hk'a shuˍ awˬ caˇ maˇ cheˆ, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve chi taˇ leuˬ piˍ taˇ bawˬ. G'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ shaˍ te k'o shaˍ G'uiˬsha chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ leh teˇ yanˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma te leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu aꞈ maˇ g'awˬ gaˇ ve, Liꞈ hpu aꞈ maˇ htawˇ gaˇ ve le, Leuˉ lehˬ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu hpeuꞈ a k'o, oˇ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ pa taw ca g'aw heuˆ e leh hk'e teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ g'aw k'oˆ leh hoˆ baˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw k'o zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu g'aw k'o maˇ na g'a shoꞈ shaꞈ jaˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu g'aw k'o awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ cawˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu g'aw tuˬ awˬ pon nyi ma maˇ pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh veuꞈ deh k'ai g'a tuˬ le. Aꞈ kehˉ lo lehˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ leh a ciˉ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hpaˆ hk'e zaˍ laˇ k'o, venˇbaˆ nyi mawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ k'aoˍ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma te leh g'a piˍ g'a pa cawˇ le k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ te leh g'a pa cawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ ve, te yaꞈ leh a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ hpaˍ cuˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha chi yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve yawˇ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ law, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ shiˍ kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ hk'e le, awˬ leh meuˇ yawˇ lehˬ suh ve kaꞈ, lehˬ suh ve awˬ hk'aw lo lehˬ haꞈ lu maˇ diˬ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ taˍ ve. Teˇ yanˇ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a g'aw, hk'a dehꞈ g'aw, hk'a dehꞈ kaˇ piˇ, hk'a dehꞈ kaˇ ve hk'e le, kaˇ ve hk'e le haꞈ yuˬ piˇ, haꞈ yuˬ ve hk'e le veuꞈ deh piˇ. Ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le. Ngaˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ dawˬ awˬ hk'aw lo teˇ peuˉ kaꞈ maˇ g'aw peuˬ cawˬ. A shu teˇ g'aˇ k'oˆ le. Chi pa heˆ kaꞈ ngaˬ ve Liꞈ hpu k'oˆ leh, laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw leh teˇ pawˆ leh Liꞈ hpu k'oˆ ve ngaˬ g'aw peuˬ sheˍ-oˬ. G'aw baˬ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Veuꞈ deh tcuh gaˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ hk'e le veuꞈ deh le. Ngaˬ hui G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ leh teˇ nyi shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'a yuˬ tawˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Le, a pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve lehˬ, shaˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi tzuhˬ tiˉ dawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Tzuhˬ tiˉ dawˬ ve, yawˇ shaˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve ဆေးပညာရှင် hpehꞈ kaꞈ tzuhˬ tiˉ dawˬ ve, tzuhˬ tiˉ bvuhˆ ve pa taw leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ caˇ tuˬ maˇ caˇ ve pa taw leh, leh awˬ g'aw teˇ tawˆ la peuˬ teˇ to teˇ leh kaꞈ, shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ nyi gaˇ lawˬ lawˬ hpehꞈ ve chaw chi teˇ g'aˇ. Awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ geh laˬ ve ceˇ awˬ chawˇ. Htoꞈ ma yuˬ laˬ leh k'o, Liꞈ hpu teˇ k'oˆ yuˬ laˬ ve ceˇ. Yuˬ laˬ leh yawˇ htaꞈ ca piˇ la ve awˬ chawˇ-oˬ, nyi ma taˇ luˬ. Nawˬ hk'e le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi nawˬ hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ k'ai k'ai g'a tuˬ awˬ pon, chi ve Liꞈ hpu teˇ k'oˆ yoˬ, teˇ dawˇ yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ ve saˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo tehꞈ tiˉ nawˬ taˇ ve awˬ yanˇ k'o g'aw nyi mehˍ hk'a dehꞈ hpeuꞈ teh a shehˍ teˇ k'oˆ ve ve ceˇ. Shaˍ laꞈ g'oˍ chi a, shaˍ laꞈ g'oˍ chi kaꞈ a ma te hk'a dehꞈ hpeuꞈ teh. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a ma te g'aw gaˇ jaˇ laˇ ve iˉ kaˆ shiˉ hk'e le meuꞈ jaˇ leh g'aw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ laꞈ g'oˍ chi yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hoˉ yaꞈ jaˇ-oˬ law. Ngaˬ maˇ te kuiˬ maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ caˇ leh yaꞈ nyi shu ngaˬ chiˇ baˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ chiˇ baˬ laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ceh tiˉ law k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh, shaˍ laꞈ g'oˍ chi oˇ teˇ nyi htaˇ taˍ leh, a ma te le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa ve k'oˆ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ meh chi lehˬ, Doctor Phil, Doctor Scofield k'oˆ ve, yawˇ ve bvuhꞈ taˍ ve Bible study teˇ g'aˇ, yawˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ chi Liꞈ hpu cuˇ yehˬ laiˉ maˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yehˇ chehˇ ve ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ la k'o Liꞈ hpu a laˬ ve k'oˆ ve. Pa taw Liꞈ hpu lehˬ, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo juˆ pawˍ piˇ g'a ve aˉ htoꞈ hk'e aˉ htiꞈ hk'e yoˬ. Le, a shu ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu ceh tiˉ yoˬ. Le awˬ leh meuˇ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ. Yaꞈ kuiˬ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Cuˇ cuˇ yiˍ chehˇ ve yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a k'oˆ leh awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ baˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ te. Ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ. Yaˇ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ, prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'oˆ la k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e a ma le k'oˆ k'o, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve naˉ, yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve tehˆ maˍ laˇ ve a ma le k'oˆ k'o, miˬguiˬ aꞈ nehˆ la piˇ tuˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce la ve vaˇ mui leh mvuhˇ yeˬ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce la ve ciˬ g'uiˬ maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ ce la ve vaˇ mui hk'a shuˍ, mvuhˇ yeˬ hk'a shuˍ miˬguiˬ aꞈ nehˆ leh k'o miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ la hpu la daꞈ la uiˍ la leh chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve, chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a sheh htaˇ mvuhˇ yeˬ hk'e ciˬ hk'e loꞈ e piˇ leh nehˆ a laˇ k'o, chehˇ gaˬ a laˇ k'o, chehˇ yeˬ a laˇ k'o, a ma te le, chaw yaˇ awˬ pon chi awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve. Yaˇ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ g'aw k'o shaˍ g'aw mehˍ jaˇ ve, shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ ve. G'uiˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shaˍ g'aw k'o shaˍ G'uiˬsha cawˬ law, G'uiˬsha chi hui cawˬ law, G'uiˬsha meh daꞈ jaˇ law, G'uiˬsha meh ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ peu g'aˇ va kuiˬ law k'oˆ ve shaˍ shiˍ maˇ la ve liꞈ hpu aꞈ hkuiˉ peuˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shaˍ g'aw laˇ k'o shaˍ leuˉ leh leuˉ leh cuˇ yiˍ cawˬ la ve. Pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ taw awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ leh shehˆ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve aꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw hui aꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw hui lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve, shehˆ taw teˇ taw yawˇ lehˬ iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yiˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawˬ k'ai. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ, nawˬ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, yawˇ hpehꞈ chehˇ leh naˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma tehˆ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui tehˆ yuˬ-a veuˬ. Chi pa taw leh liꞈ hpu shinˉ nyi htaˇ ceh tiˉ, liꞈ hpu awˬ lawn aꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ ve aꞈ kehˉ, awˬ caˆ maˇ cheˆ liꞈ hpu aꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ piˇ le. Ngaˬ hui paˇ neˇ lo chehˇ piˇ. Teˇ chi taˇ henˇ taˍ ve a pa miˇ teˇ hpaˍ, teˇ chi taˇ na tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ paˇ neˇ htaˇ leh liꞈ hpu aꞈ gaˆ g'aw leh awˬ hk'e a ma te le bon g'aˇ hteꞈ zuhˆ lawˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ chi taˇ awˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha yaꞈ k'aw gu laˇ tuˬ ve, a laˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ-aw le k'oˆ ve, htawˇ chehˇ-aw k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma shiˍ tuˬ le k'o, liꞈ hpu ceh tiˉ yoˬ. Teˇ kuiˬ doˬ paˍ leh gu bawehˇ hk'aˬ taw g'a g'a, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ piˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ pa taw, lehˬ nawˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ lehˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ lonˉ ma G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon g'a ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon awˬ bon g'a ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon g'a ve hk'e le, kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ.